quay rót cản bóng nọc, bye bye. khăn khai tếp câu tai pang pay khăn tang tếp số. Đảy á, tạm thời păn đảy cón bả. Tếp số lông mưa đảy á, chính ba đang đảy có bậc anh họ văn bùi trăng. Đang năm chai hao pa đang bằng người hộp số 36 liền pi tiếp câu vang khỉn ta tiếp câu kim câu ngân khỉn bắn. Sê lê pay mưa lăng khăn khai khai cung, sê pang pay khăn tang khai tai, khai mưa lăng cung lộc cung tai a bậc cơ chỉ họ lông mưa đảy họ chu ta, kiêu nữ hao khăn đang nhất chỗ. Nong a mưa đảy a chính ba lăng ơi ơ đảy kham ba thê pơ ơ chính ba ơi chỉ pi lăng lên tổ khai cung lộc ma say đông tây nam bắc quan lộc quan tai la ma leo a. Sê lê lông mưa đảy mưa khăn khai tai a quan a. Sê pang pay khăn tang khai hẳn đảy. Sê lê lê mưa khăn khai pù ba, sê pang pay khăn tang pù bọc mưa pù mưa thong kông bọc lan ba, pù mưa thong kông ba lan bọc lan bọc khó a bùi cha lan ba thiếu nam nhất số nhì số a. Mi mi ba mi. Chính ba chính ba ơi, sê lê mưa khăn khai phước câu, sê pang pay khăn tang phước số a. Thong lan bọc ơ bùi cha thong lan ba bùi họ a. Nong mưa đảy sê ao a thong đảy lê khăn tang, sê ao mưa thong tham a thiêu pang khăn nô a. Nong a mưa đảy a hiếu nao a khôn kéo lông tam a phủ chép tên, mẹc nao khôn ngoan lông thành tang chép số a. Chép số pô thâu họ bùi cha pô cha hao ba đang tham số a 66 cơ lên pi a. Chép số mưa thứ pô lên mê. Chép tên mưa thứ mê là lên lục mưa phu thê nhi tiếp mà. Đảy mi, mi cứ ao mà ra khỏi cả bài lông này mà. Cả mấy này bài thiệt. Chính ba lăng mưa, chính ba lăng chép số mưa mê thâu họ hông cha mê cha hao ba lăng khí số. Có khi ba cậu là lên pi bạt cọt ba kinh khẩu kịp phô mưa cọt ba hết lô kịp tối. Chính ba lăng cắp phô thê nhi thiếp ba pô thâu họ bùi cha, pô cha hao ba lăng tham số. Chép số mưa thứ pô liền mê, biến tên mưa thứ mê liền lục, mưa thứ lục liền lu, mưa thứ pù liền gia, thứ nam liền nữ ơi. Chép số mưa may mên phúc lục mên say bớc anh họ bùi cha đang nam trai ơ, hốc số 36 cơ liền pi ơi. Chép ba số mưa phô thê nhi thiếp bớc chi họ chủ gia thiếu nữ hao ba đang giật số 30 pi ơ liền pi ơ. Ê ba ba na con na ba kết khẩu kết phô, mưa con na ba hết lô kết tối, cặp phô thê nhi thiếp bớc anh họ là ơi, à, bùi cha đang nam trai hồng số à. Chép số ba na bọc họ bùi cha na ba thiếu nam bao con na đang giật số 12 liền pi thiếu nam nhi số à, giật pi đang đến khổ bầy. Chép số mưa lăng ơi, hốc số hốc tên đã biết tên bơ hốc tên hốc số hốc số cho biếm hốc tên cho xa. Bài hốc số tu tu tơ mi quên hốc tên du đờ đồng mi hạn. Hốc số du tu tơ mi pang hốc tên du thành ra là mi lễ, mi lễ pay khăn tang mi pang pay là khăn lô. Dịch lên một tí nữa. Chỉ dẫn các minh chủ xe bàn, chỉ dẫn các minh quan con. nến lên này. Thắp hộ một cái được đấy. Nến này trên bàn này. Cái bật lửa phải thắp những cái cốc nến này. Bật lửa. Sê đảy đi khỏi mà, tai đảy pang khỏi mà khỏi lai. Tốc sô khuyên sa qua lăng người thô tí đa song, cai đa con lăng khuyên thơ qua thủ công lăng thế tai. Tốc sô nhang chín sa lai tu, cai đa nhang chín hương lai tam, chín sa pê lai khai vui chân, chín hương pê lai không vui qua. Chín sa kham khăn pắc đinh kê, chín hương kham khăn mẹ đinh chùa, đinh đại thần đại thánh, đại thần ơi, ơ la trung thiên đa son lông. Chê ma ơi, pắc đinh kê mẹ đinh chùa lô, trung thiên mà mơ đường mơ sa cho quan khay tăng cho lòng, khay lo hư binh chu sê pang, khay tăng hư binh quan con năm sê lê. Lòng gà mơ đây ơi ơ, yang mà pắc đinh kê mẹ đinh chùa đại thần đại thánh a, chính và trung thiên lăng để son mà mơ đường mơ sa mi pang. Quan đây mà khay tăng mi lê, to pay con điêu phung phung sa căm đây đa đa đây pang pha mà khẩu lòng chẳng mi nâu khâu thân. Yang mi bấm con đam khâu nhắm ơi, coi sinh a, pắc đinh kê mẹ đinh chùa đinh đại thần đại thánh trung thiên đồng kinh ngai a, nai đồng ba kinh lầu a. Đồng gà kinh đa lầu đa đa pang, đồng kinh gai đa lê. Chào chị ba mẹ vợ hả? Mi đấy, mi báo gì đấy? Chào ba mẹ nhá. Xin ba văn này mà ba ca khổ mưa này đầy à, ngày này cũng tài đầy tài lý à. Lung bó họ bùi trà lơ lơ bùi họ, tu tu tơ mi pang tu tu nhà mi lệ. Mi a lệ pay khăn tang mi pang pay khăn lọ, sinh ao a đinh đại thần đại thánh a, trung thiên ma kinh năm mẹ cốc tam đo ma kinh sa hết bỏ tam tang. Ma hẹn làng lạ chi dân, chi dân các binh chu sê pang, chi dân các binh quan con năm sê lê, sê lê pay lai mương sê pang pay lai tu lai tam. Ăn bố mình đẩy thử mình khen đấy thì là bài phục công mà đẩy thử mình khen đấy. Sê đảy lê coi mà sê đảy pang coi mà coi lai. Cốc ca sô ô khuyên sa qua la pa đinh kê bưa song ơ đinh thần trung thiên lăng lê ra. Cốc sô nhang chín sa lai tu, cai đa đa nhang chín hương lai tam. Chín sa la pê lai khai bùi chân, khuyên hương pê lai không la bùi qua. Em làm nhiều việc lắm, phải làm sớm mới kịp chiều, mới kịp tối. Khuyên na sa pê lai khai bùi chân, khuyên hương pê lai không bùi qua. Cốc sô nhang khuyên sa lai tu, cai đa đa nhang khuyên hương lai tam. Khuyên sa mơ khăn khai tao quần. Khuyên hương kham khăn mơ linh chang bùa bếp ba bùa bếp khó bùi cha tao quần bùi họ. Bùa bếp ơi ma mơ đường mơ sa cho quan, tao quần ba khay tan cho đồng, khay lo hư binh chu sê pang, khay tan hư binh quan có làm sê. Vâng, con vịt với con gà cho vào lồng đi. Một con để tí nữa mình phát bàn mình mới thịt. Lòng gà mơ đê lăng ơi, chính bà lăng ơi. mác pác khóp mự nây đảy. Đảy đảy khong tai đảy tai nì. Quỷ bảo liền na ấn cột ta so hông văn tai đảy cải tai đảy tai đi gá. Văn đe văn phúc đức mự phúc sinh thiên khai hoàng đạo xã tông mưa đừng đăm từng cỏ đừng hó bụi cha. Dù ai ở tu thể mì pang, dù tu nhà mì lệ, mì đại lệ khẩn tang đại pang, kiểu pang khẩn đô. Sinh a bùa bếp mà kinh năm hết cốc tam lo, tao quân mà kinh xa hết bỏ tam tang, mà hết lang chỉ dẫn. Chỉ dẫn các binh chú sĩ bang, chỉ dẫn các binh quan con năm sĩ đi. Sĩ đi pay lai mương, sĩ bang pay lai không lai khai, sĩ đảy lệ coi ma, tai đảy bang coi ma coi lai ai. Lòng mưa đảy có ca số, chính ba khuyên xa qua bùa bếp ta song, cai đàn con nam khuyên đường qua tạo quân đi ra. Khóc số nhang khuyên xã lai tù, cai đàn nhang chín đường lai tạm, chiến xa bê lai khai vui chân chín đường mưa lai không là vui qua ơi. Cha na xã mơ khẩn khai á đăm cha, chín đường khăm khẩn mương tu nhà pò đăm, pò đăm họ vui cha ca kết vui họ. Mơ đăm ông đăm mẹ, mơ đăm ba kê đăm bò na, mơ đăm con đăm đăng đăm họ đăm hăng đăm năm đăm nữ ơi. Pò đăm mơ tăng cân tham bồn chật phách chu phấn môi ba, tăng cân tham bồn chật phách chu phấn sang môi lai. Coi ma năng chúc ý pân piai, hội ma năng song tai pân tầm, hội ma năng chúc ý chính pha, hội ma năng ngại vang nơ chính yên. Hội ma năng chúc ý chính pha, hội ma năng ngại vang chính yên, chính yên ơi, ma mơ đường mơ xa cho phan năng. Ma khay tang cho dòng, khay lo hư binh chúc xê pang, khay tang hư binh quan con năm xê đê. Pò đăm mơi to pay a lục nghiêu chính ma năng phung sang. Sắp thèm xê pang mưa tới nhà pò đăm ma nhang sinh pò đăm ma lục kinh ngài. Nhang ngà đai đăm cha lục kinh lâu, lục kinh lâu xê pang, lục kinh ngài xê pang xê li. Cái đó lắm. Đấy, cái này cắt rồi. Cái này thôi. Cắt nhẹ cái nền đỏ chót kia được mà. Cái nền đỏ này này. Đấy, đấy. Đấy. Cái nền tăng màu này thế. Pháp văn ba cốc say là văn. lá đào ở đâu lấy cho em mấy ngọn nhá. Cho lên cái bàn tổ kia một lễ đi chị. Cho gia tiên có chưa? Để một lễ tí mình xuống cái mâm phát bàn đấy. Em bảo này, tí nữa chị pha cho em một ấm nước chè nóng nhá. Kiểu gì hả nó? Pên sa bơ khăn khai a, tang khăn ma bơ đơng bơ sa chô quan, tang khăn ma khay tang chô dông. Khay lo bi pang khay tang bi lê coi thông thả chớ băm sao dao chớ cô. Đêm ma găm đe yang sê lê bơ tơi phủ a ba sinh linh kơ mù bọc khỏi sinh lộc kiên ngai lai lộc kiên lộc kiên lộc mi bát kiên ngai la mi lê. Coi sinh lộc kiên ngai lai lộc kiên lộc coi mi pha lăn sư sách dao băm nhắn mi pha lăn sư tha nhà mùa dao lê. Bái, nâng đảy keng đảy kin bánh cuốn mà. Lao keng đảy kin bánh cuốn. bánh cho các kiểu lên này chị. Hả? Au pẻng, au xì ốc ăn ọc pay đuổi. Au lẩu ốc pay chăm ăn này. Năm mươi bát có tang mà lượn mình đã lắc đống lái mà ní. Em bên nhắm chóp cái này. Nhung iêu a sắp bao mơ tiếng tình tiếng đàn. Cốc pha tăng mi ki ba ác cún ba, cốc khay tăng mi ki lơ sa lơ cún bọc. Cô nao ki lơ bọc khổ đây, cô nao ki lơ ba khổ đây là khổ hao ai. Nhung iêu sa bao mơ tiếng tình tiếng đàn na đây đồng khổ phu ba sinh. Có năm sắp lửa sàn bố đầy phản phúc linh cơ là ba đi. Mưa lăng ti phu ba sinh ti linh cơ ba đi tăng đi ki ba ác ôn ba. Tăng đi ki lửa sàn côn bó cô nao ki lửa bó khổ đây, cô nao mơ lửa ba khổ đây là khổ hao. Nhung iêu sa bao ki ma ác li li, con năm sắp bao ki lửa sàn ngay ngay. Nô mơ đảy nô kiêu sa ma ác đa qua, con năm sắp lửa sàn đa rồi. Nô kiêu khả mó khả ai xuất tơ thầy, con năm khả mó tăng xuất phá ác lời. Ba na ngơ ơn nô kiêu cũng xuất thầy, ba na ngày mơ con năm xuất pháp. Ba na ngơ nô kiêu xuất pháp cũng tay đây, ba ngày con năm xuất thầy cũng tay đây, tay đi ai. Ba na ngơ đa nô kiêu xuất pháp cũng dừng ba na chính giản của mình luôn đây nha. Ba na ngơ xuất pháp nhẹ nhàng. Ba na ngơ nô kiêu xuất pháp cũng tay đây, ba ngày con năm xuất thầy cũng tay đây, tay đi. Ba na ngơ xuất pháp bố phán thầy, ba ngày xuất thầy bố phán thầy phán chủ. Kiêu ba na ô khôn kiêu lòng cang ngã đăng. Ba ga na khôn ba na lòng la khang tơ. Kiêu na khôn kiêu lòng đa đa ngã, bách nao khôn quan lòng lọt tiểu vang. Kiêu na khôn kiêu lọt lòng đang tiêu vang con nam, bách nao khôn quan lọt lòng đang tiêu vang con điêu. Kiêu na khôn kiêu lọt lòng đang tiêu vang con nam, bách nao khôn quan lọt lòng đang tiêu vang con điêu. Pha mi tham thi bê nọ căng đang, đất đâu thi thi bê đang căng thơ, căng thơ căng dạy khâu, ô dạy cà đa pê bơ nằm biên chang. Tha tự ôn tên, dạy cha, dạy cha pê mơ nhà biên do ca hơi. Căng tương tên, dạy sa ra keo, dạy sa ra keo mơ mương, căng tương tên, dạy sa ra bấm, dạy sa ra bấm mơ keo, căng tương ca pay sách bộ phèn lô. Năm tên ca tiểu kem la mi co ma, căng tương qua na năm mi dăm mông. Năm tên ca lơ săm la mi phai ca căng. Ca la sơi lúm minh ba, căng tương lăng tơ thếp ba. Căng tương khao như gió ca đầy đồ lóc bẩn sên, đầy bẩn sên bẩn pháp, đầy bẩn pháp bầy mương. Đầy bẩn cương co năm bầy bạt, mơ mơ bầy khăm bạt kinh hương, bạt bạt bầy khăm mương kinh gió ca. Kinh mơ kỳ ba năm khi có, kinh mơ kỳ ba gió khi phù, kinh mơ kỳ ba năm khi sự. Cang sơi lúm minh bang, cang cư lăng bác bói, bác bói lúm keng lông. Soi hò như la. song. Khong đảy năm tương tên lê ta soi sa tơi bươn chanh nhị nong. Soi hương tơi bươn bươn giải sao, soi hương tơi bươn tao giải vi. Tui mà tỏ cái giác không? Soi hương tơi bươn tao giải vi, soi sa tơi đa đa đa. Soi hương tơi đa đa ông thành làng thổ ti ơi. Thổ ti ơi, dù dinh chúa đa chọn, con chọn dù dinh chúa để dinh. Thổ ti thung đao đa ta đa ta đa nuôi mày. Thổ công công sao cũng chạy phải đuôi, ô sa nó có hiểu kinh qua, hướng mơ đây con là nạp kinh lọt đa ơi. Soi sa tơi bó nọng than kinh, soi hương tơi đa nọng than nạc. Soi sa khâu bài ca đa tăm bòi, soi hương khâu bài soi tăm tường, con mưa khâu nhà sương lo na lao. Con mưa tơi thành cao na châu, tơi đinh châu có ngàn tơi sa na trang cốc sổ hồng sinh châu lá đen đời. Cho mạc cho na sự người vương quán, sa lòng lăng khắp lễ tô sư, nam tiên sinh chư vị quan tượng ngắm. Long a lăng cho nó bánh trong bướng cao đỉnh, bướng sa sinh song sam tiếng lò căng. Học ca la chật tân pháp kế pháp luông, bướng sa sinh song sam tiếng lò. Học chật tân pháp kế thay luông sư ông sư cụ tổ sư bế hoàng ta. Lương sa sinh song sam tiếng lọc có mấy lương thanh tiếng cao công. Lương sa sinh song sam tiếng lọc có mấy bằng lau tặng kim vàng. Lương sa sinh song sam tiếng lọc mấy thích tăng la đang con dăm so tình người. Lương sa sinh song sam tiếng lọc bác mạc a pa đang phật ơi. Lương sa sinh song sam tiếng lọc trong nong khẩu khao trong thao khẩu bước ca ơi. Sinh ao cha pha ma bán tha li a li, li a li. Cha ơi ma ngai vang ngai ngai. Cha pha ma bán than kinh sa, cha ơi. Pha ma về ống chè đi đâu rồi nhỉ? Cha ơi ma bán than kinh sa, cha ơi ma ngai vang kinh nặng. Khi nặng mơ nhăng phủ chồng, oi sa nhăng phủ. Phủ ao mơ con điêu se pang, phủ ao mơ con nam se lệ. Cha pha bơi phung thư a, chính mà mơ con điêu se pang, cai đàn con nam hảo con nam đi ân se lệ. Se a mơ đai lệ mùi cha đai pang điêu pang mùi hỏ. Se đai lệ coi ma tai đai pang coi ma la coi lai. Cha pha bơi phung thư na đai tẹc lung thư tăng bay a. Cha ơi, phung nam tết na đai tẹc nam tết na tăng bay a. Áo phải không? Cả nhà chưa? Cả nhà chưa? Còn thiếu áo của ông bà. Ông bà khác túi. Thứ ba mà, thiếu ông bà. Ông. Lấy cái áo mỏng mỏng đấy bảo ông này. Cha pha bơi phung thư na đai tẹc lung thư tăng bay a. Tụi cái mới nhắc nhất không phải xa xa anh thế hả? Không đấy. Không phải đấy, không phải sát đấy. Cha pha bơi phung thư na đai tẹc lung thư tăng bay. Cha bay, cha ơi phung nam tết na đai tẹc nam tết tăng bay. Thư tăng bay na đai nam tăng bay mù đam nơi. Cha pha bơi phung thư lục kiều bù cam cai cả hùng. Ôi dồi. Lục về, lục về, lục về. May mà không đổ trúng cháu nhỏ đấy. Cha ꞌva bơ ơi phung thư a, lốc kiêu bô cắm cai ca hung. ꞌCọ ꞌna phung ꞌnặm tiên bô cắm lông la ꞌquá tay a. Tong lăng bơ thư lốc sing phay, lốc đảy bơ ꞌcọ ꞌnặm cung sing pha pa. Lốc kiêu cung sing pháp ching pay, ꞌcọ ꞌnặm cung nai khin nai phay la lông ching phay. Cha pha bơi phung thư ꞌna đảy tẹc lung, phung thư ꞌna đảy tẹc lung thư ô khăn. Cha ơi phung ꞌnặm tiên ꞌna đảy tẹc ꞌnặm tiên hô hép, thư hô hép bô đảy. ꞌNặm hô khăn lư đảy bô đảy. Cha pha bơi ơi phung thư ꞌna đảy tẹc lung thư tốc bang. Cha ơi phung ꞌnặm tiên ꞌna đảy tẹc ꞌnặm tiên thung bốc. Thư thung bốc bô đảy, ꞌnặm thua bang mơ đảy bô đảy. Đón về em cũng mà chết á. Run thế nhỉ? Lạnh. Hay là ngồi gần em mới run sao? Cầm. Run, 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 run. Lạnh quá run tay nhỉ? Vâng. Ý bà ơi, ꞌmá kin chẻ ꞌnặm hỏng con này. Ông ơi, kin ꞌnặm báu ông ơi? ꞌMá kin chẻ ꞌnặm chẻ hả ông ơi? Kin ꞌnặm ꞌmá ông ơi. Đây này. Ý bà ơi, kin ꞌnặm báu? Chị ơi, lấy con cá chưa? Về, đang về à? Đang về. Đang trên đường. ꞌVa đảy bơ đăm tiên thanh ta, ꞌva đảy bón sing thơng, tông đảy cắp ꞌmá tiên bơi đọt. Tương sa sing song sam tiếng báu, cốc chết tơ pháp kế pháp luông. Tương sa sing song sam tiếng báu, cốc chết tơ pháp kế pháp luông, sư ông băng sư cụ ông. Tổ sư bê vọng ta đó đi mà đang cắp phá cắp tiết cắp tiết cắp tay kia khổ chỗ thầy. Pay cha la păng pháp pên, pay cha la pháp kinh, pay cha la pháp quang, pay cha la pháp tu, pay cha la pháp dung, cha la pháp la, cha la hùng, cha la pháp la thang dung. Pay cha la pháp si, pay cha la pháp pên, dung cha la pháp si, pên pháp lưu, nông pháp thanh, cha la pháp biến. Cha la pháp